V6 pon di tollway. Junior, mi nuh tell yuh stop ramp inna mi settee? Wah yuh a do? Mummy, mi a drive out di beast, Mummy. Mi a drive out di beast. Drive out di wah? Go drive inna yuh book, yuh hear mi? Go drive inna yuh book. Mummy, book can skate pon di toll? Wah yuh just seh? Mi seh if book can skate pon di toll, Mummy, eh? Book can skate pon di toll. And don't come back here till yuh get some blinking sense. But if book can skate pon di toll, that's why mi skate yuh through di window. Yuh took likkle bit a nuff. Wah gwaan, just waan thank user day.love.z fi di idea. And remember, if you have an idea, just leave it in the comments. You never know, it might get animated. And always, sharing is caring. So share up di video dem. I'm out.